Мана Николай Иванович Егоров теҫҫӗ, чӑваш, Шупашкарта пурӑнатӑп. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче чӗлхе пайӗн пуҫлӑхӗ пулса ӗҫлетӗп. Ку ӗҫре нумай пулмасть кӑна ӗҫлеме пуҫларӑм-ха, унччен маларах пайра ӗҫленӗ кунта. Тата маларах Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗрентсе пурӑннӑ. Ку хамӑр университетах пӗтернӗ. Университет пӗтернӗ хыҫҫӑн мана университетра ӗҫлеме хӑварнӑ та халӗ вот ҫакӑнта ҫити ҫитрӗмӗр. Специальность ман тӗп специальность вӑл чӗлхеҫӗ. Эп чӗлхе историйӗпе, тӗрӗк чӗлхесен историйӗпе ӗҫлетӗп. Тӗрӗк чӗлхисем историйӗ урлӑ вара тӗрӗк халӑхӗсен историне, вӗсен культури мӗнле аталанса пынине те тӗпчесе пыратӑп. Мӗншӗн тесессӗн ман пурнӑҫра культура ыйтӑвӗсемпе, истори ыйтӑвӗсемпе нумай ӗҫлеме лекнӗ те ҫавӑнпа чӗлхе, истори, культура ыйтӑвӗсене эп уйӑрса тӑмастӑп, пурне те пӗрле тӗпчесе пыратӑп. Теперь, наверное, у вас есть уже годами сложенный этот поэтапный mm-hmm. рассказ короткой формы. Ну, короткая, где-то, наверное, получасовая. Полчаса? Если в полчаса уложиться сможете. Я ведь болтолог. Нам желательно такие... Могу наболтать много чего. Да. Более так. Ну, понял. Понял. Юля. И желательно, если будет смотреть на меня, как бы план беседы мы это сложим потом. Ну, чӑваш халӑхӗн историйӗ вӑл ҫав тери кӑсӑк, мӗншӗн тесессӗн ытти тӗрӗк халӑхӗсенчен эпир тахҫанах уйрӑлса кайнӑ та сахалтан та 2000, 2500 ҫул, тен, 3000 ҫулта уйрӑм пурӑнатпӑр. Чӑвашсем мӑнаҫлашшӗсем, пирӗн кӑк-несӗлсем, вӗсем Вӑта Азире, хальхи Байкал кӳлли таврашӗнче, Монголи территорийӗнче истори арени ҫине тухнӑ. Чӑвашсенчен маларах тӗрӗксенчен пуҫламалла пуль. Ку таранччен историксем Алтай теорийӗ ҫинчен калаҫаҫҫӗ те, анчах та Алтай теорийӗ Рамстед фин ученый ӑнлантарса ҫырса кӑтартнӑ Алтай теорийӗ тӗрӗсех пулманни иртнӗ ӗмӗр варринчех курӑна пуҫларӗ те хальхи вӑхӑтра специалистсем ятарлӑ тӗрӗк, монгол, тунгус, маньчжур чӗлхисене тӗпчекен специалистсем Алтай теорийӗ ҫине тӳнтерлерех пӑхаҫҫӗ. Вӑл кивелнӗ япала ӗнтӗ. Ман шутӑмпала хам тӗпчесе пӗлнӗ тӑрӑх тӗрӗксем вӗсем авалтанах з чӗлхепе калаҫакан халӑхсем пулнӑ. Пирӗн эрӑчченхи пӗрремӗш пинҫуллӑхра тата маларах та вӗсем Байкал таврашӗнче Байкал кӳллин кӑнтӑр енчи сӑртлӑ-туллӑ вӑрманлӑ тӑрӑхсенче сунар ӗҫӗпе тӑранса пурӑннӑ. Вӗсен чӗлхи стандартлӑ тӗрӗк чӗлхи пулнӑ, вӑл з тӗрӗк чӗлхи. Чӑваш чӗлхи пек ротацизмлӑ чӗлхе пулман вӑл. Чӑвашсем хӑйсен чӗлхине мӗнле майпа пусса кайни ҫинчен нумай ҫырнӑ, ҫак ротацизм мӗнле аталанса кайни пирки нумай каланӑ тӗпчевҫӗсем. Ӑна вӗҫне ҫите хуҫса панӑ тесе калама ҫук-ха. Ман шутӑмпала ротацизмлӑ тӗрӗк чӗлхи вӑл стандартлӑ з тӗрӗк чӗлхипе калаҫакан тӗрӗксем Иран субстрачӗ ҫине ларса ларсассӑн пулса кайнӑ. Истори тӗлӗшӗнчен, археологи тӗлӗшӗнчен пӑхсассӑн кӑк тӗрӗксене чул куринккесен культурипе танлаштарма пулать, вырӑсла ӑна культура плиточных могил теҫҫӗ. Индоиран йӑхӗсене Карасук культурипе танлаштарма пулать. Карасук культури пирӗн эрӗчченхи ҫиччӗмӗш ӗмӗрте пӗтсе ларать. Апла пулсассӑн тӗрӗксемпе карасуксен хушшинчи культура ҫыхӑнӑвӗсем вӗсем пирӗн эрчченхи иккӗмӗш пинҫуллӑхрах тытӑнса кайма пултарнӑ. Индо-Иран чӗлхинче янӑравлӑ з сасӑ ҫуккӑ. Вӗсен янӑравсӑр с сасӑ кӑна пур. Ҫавӑнпа та вӗсем хӑйсен чӗлхине пӑрахса тӗрӗк чӗлхи ҫине куҫнӑ чухне тӗрӗк сӑмахӗсенчи з сасӑ вырӑнне р сасӑ калама тытӑннӑ пулмалла. Ҫавӑнтан ротацизмлӑ Тӗрӗк чӗлхи пулса кайнӑ. Эпир ӗнтӗ ҫак самантран пуҫласа хамӑрӑн халӑх историне тӗпчеме тытӑнатпӑр. Пирӗн историксем ку тӗлӗшпе тарӑнах кӗрсе кайман, ку таранччен ку пулман, хам тӗпчесе пӗлнӗ япаласем ытларахӑшӗнчен. Анӑҫри тюркологсем, уйрӑмах венгрсем, пиртен маларах пыраҫҫӗ. Анӑҫри тюркологсем ҫак Вӑта Ҫӗр Азире пурӑннӑ ӑр тӗрӗк чӗлхипе калаҫакан халӑхсене огурсем теҫҫӗ. Ну, унта огуз халӑхӗсем пур, огур халӑхӗсем пур. Хальхи турккӑсем, азербайджансем, туркменсем огуз ушкӑнне кӗрекен тӗрӗксем калӑпӑр. Чӑвашсем вӗсем огур тӗрӗкӗсем пулнӑ пулмалла. Ну, каярахпа пирӗн эрӑри тӑваттӑмӗш, пиллӗкмӗш ӗмӗрте Европӑри, Хӗвелтухӑҫ Европӑри ҫеҫен хир тӑрӑхӗсенче огур йӑхӗсем курӑнма тытӑнаҫҫӗ. Оногурсем, кутригурсем, утригурсем, сарогурсем тата ытти те. Пӑлхарсем те ҫав йӑхранах тухнӑ япаласем. Тепӗр пысӑк проблема вӑл Вӑтаҫӗр Азири хунсен проблеми е ҫунну проблеми. Хунсем пирки нумай калаҫнӑ, нумай тавлашаҫҫӗ, анчах та уҫҫи-хуппине каллех тупса ҫитермен-ха ку таранччен. Чи малтанах хунсем мӗнле чӗлхепе калаҫни интереслентерет тӗпчевҫӗсене. Унта тем тӗрлӗ гипотеза та каласа тухнӑ. Пӗрисем унта тӗрӗксене кураҫҫӗ, теприсем монголсене шыраҫҫӗ. Палеоази халӑхӗсемпе, Енисей ҫинчи кетсемпе тата ытти халӑхсемпе те танлаштарса пӑхнӑ вӗсене. Ну, Иран йӑхӗсем пирки каламалли те ҫук ӗнтӗ унта. Хӗвел тухӑҫ Иран йӑхӗсем скифсемпе, саксемпе хурӑнташлӑ йӑхсем пирки калаҫу пырать ӗнтӗ. Чӑннипе, ман шутӑмпала, те хам чӑваш пулнӑран, те уншӑн кӑна та мар, хунсем вӗсем чӑннипе огур чӗлхипе калаҫакан тӗрӗксем пулнӑ пек туйӑнать. А мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн хунсен империйӗ саланса кайнӑ хыҫҫӑн пирӗн эрӑри виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш ӗмӗрсенче вӑл импери саланса каять те хунсем анӑҫалла куҫса каяҫҫӗ. Вӑл ҫанталӑк улшӑннипе, шӑрӑх ҫанталӑк тӑнипе ҫыхӑннӑ япала. Анӑҫра вара кунта Европӑра византиецсен куҫӗ умӗнче калӑпӑр, унта ӗр чӗлхеллӗ тӗрӗк халӑхӗсем кӑна курӑнаҫҫӗ. З чӗлхепе калаҫакан тӗрӗксем ҫук. Апла пулсассӑн Вӑтаҫӗр Азири хуннусен империйӗнче ротацизмлӑ тӗрӗк чӗлхипе калаҫакан халӑхсем кӑна пулнӑ пулмалла. Паллах, Вӑтаҫӗр Ази территорийӗнче стандартлӑ тӗрӗк чӗлхипе калаҫакан халӑхсем те упранса юлма тивӗҫ пулнӑ, мӗншӗн тесессӗн каярахпа пиллӗкмӗш ӗмӗртен тытӑнса вӗсем истори арени ҫине тепӗр хут тухаҫҫӗ. Ман шутпала, хунсен саманинче з чӗлхепе калаҫакан тӗрӗк халӑхӗсем, тӗрӗк йӑхӗсен ушкӑнӗсем вӗсем сӑртлӑ-туллӑ вырӑнсенче кӑна Байкал таврашӗнче тӑрӑхра, унтан Саян Алтай таврашӗнче, Монголи Алтайӗ тата Гоби Алтайӗ таврашӗнче юлнӑ пулмалла. Мӗншӗн тесессӗн сӑртлӑ-туллӑ вырӑнсем хунсене ытлах интереслентермен, вӗсем ытларах Ҫеҫенхир тӑрӑхӗнче ҫӗрсемпеле хуҫаланнӑ. Вот ҫакӑн пек япала уҫӑлса ҫитет. Где-нибудь. Вот так держать? Да. Устаньте. Каларӑм ӗнтӗ, хунсен империйӗ, Вӑтаҫӗр Азири хунсен империйӗ пирӗн эрӑри виҫҫӗмӗш ӗмӗр тӗлнелле саланса каять. Вӗсем хыҫҫӑн истори арени ҫине унта сяньбисем тата жуань-жуаньсем тухаҫҫӗ. Сяньбисем, ухуаньсем, дунху ушкӑнне кӗрекен халӑхсем пулнӑ. Ҫак халӑхсем мӗнле чӗлхепе калаҫни пирки каллех ку таранччен те тӗплӗн татса парса калани ҫуккӑ. Хунсене те, дунхусене те монголсем монгол чӗлхипе калаҫакан халӑхсем пулнӑ теҫҫӗ, тӗрӗксем тӗрӗк чӗлхипе калаҫакан халӑхсем пулнӑ теҫҫӗ. Чӑннипе вӗсем те кусем те пӗр халӑхах пулнӑ пулмалла, пӗр чӗлхепех калаҫнӑ пулмалла. Кирек мӗнле пулсан та моде вӑхӑтӗнчех дунхусем хунну империне кӗреҫҫӗ, апла пулсассӑн вӗсем пӗр патшалӑхра пурӑннӑ, пӗр чӗлхепе калаҫма тивӗҫ пулнӑ. Китай историкӗсем Пекинра мана ҫапла интереслӗ шухӑш каласа пачӗҫ. Сунну текен халӑх вӑл хӑй халӑхӑн вӑл хӑйӗн ячӗ мар, вӑл китайсем панӑ ят. Ҫавӑн пекех Тунху тени те китай сӑмахӗ. Вӑл хӗвелтухӑҫри куҫса ҫӳрекен халӑхсем, юркин халӑхсем тенине кӑна пӗлтерет. Унтан ҫак Дунху йӑхне ушкӑнне кӗрекен тӗрлӗ йӑхсем пур. Вӗсем хушшинче Сяньбисем, вӗсем сабирсем, ухуаньсем, огурсем, мужунсем, мадьярсем тата ытти те. Вот ҫавӑн пек ӑнлантарса параҫҫӗ вӗсем. Ну, унта тата Тоба текен халӑх пулнӑ. Вӑл авалхи тӗрӗк ҫырулӑхӗнче, Орхон Енисей палӑкӗсенче Табгач формӑра тӗл пулать. Китай халӑхне пӗлтерет. Анчах та малтанлатса Тобасем вӗсем каллех ҫак Дунху ушкӑнне кӗрекен ыр чӗлхепе калаҫакан тӗрӗксем пулнӑ пулмалла. Акӑлчан тюркологӗ Клоусон калӑпӑр, тапкатсене чӑвашсемпе танлаштарать. Монгол чӗлхисенче тӗл пулакан ротацизмлӑ тата ламдацизмлӑ тӗрӗк сӑмахӗсене вӑл тапкач чӗлхинчен кӗнӗ тесе ӑнлантарнӑ. Ну, кирек мӗнле пулсассӑн та эпир ҫак монгол чӗлхине кӗрсе юлнӑ сӑмахсем урлӑ чӑваш чӗлхипе калаҫакан тӗрӗк йӑхӗсем пирӗн эрӑччен нумай малтан Вӑта Азире Монголи территорийӗнче пурӑннине пӗлетпӗр. Вӗсем вуннӑмӗш ӗмӗрчченех унта упранса юлнӑ пулмалла, мӗншӗн тесессӗн монгол йӑхӗсем вуннӑмӗш ӗмӗрччен маларах вӗсем Пысӑк Хинган тӑвӗсен хӗвелтухӑҫ енче пурӑннӑ. Вуннӑмӗш, вунпӗрмӗш ӗмӗрсенче кӑна вӗсем выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетме тытӑнаҫҫӗ те ҫеҫен хире тухаҫҫӗ. Монгол чӗлхисенчи выльӑх-чӗрлӗх ячӗсем тӗпрен илсен пӗтӗмпех вӗсем тӗрӗк чӗлхисенчен йышӑннӑ япаласем. Хальхи вӑхӑтра венгр тюркологӗ, алтаисчӗ Андреш Ронташ пысӑк кӗнеке ҫырса пӗтерет. Эпир унпа хутшӑнатпӑр, ҫыру ҫӳрететпӗр те вӑл каласа панӑ тӑрӑх монгол чӗлхинчисенче 1500 ытла чӑваш сӑн-сӑпатлӑ тӗрӗк сӑмахӗсем пур. Вӑл шутра выльӑх-чӗрлӗх аталаннӑ, выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетес ӗҫ терминологийӗ йӑлтах огурсенчен е авалхи чӑваш чӗлхинчен те эпир илнӗ сӑмахсенчен тӑрать. Ну, урӑхла каласассӑн монголсене ҫеҫенхире ертсе тухаканнисем е урӑхла каласан выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетме хӑнӑхтаракан халӑхсем вӗсем пирӗн мӑн асаттесем пулнӑ пулма кирлӗ. Ну, хунсем империйӗ пирки каласа тӑмастӑп, ун пирки ну, кӗнекесем нумай вуламан, кирлӗ ҫынсем, интересленекен ҫынсем пӗлеҫҫӗ ӑна. Хунсен империйӗ пирӗн эрари виҫҫӗмӗш ӗмӗрте саланса каять, вӑл ҫанталӑк типме тытӑннипе ҫыхӑннӑ терӗм. Ҫанталӑк типсе ларнӑ пирки Монголи ҫеҫен хирӗсенче унта выльӑх-чӗрлӗх кӗтсе пурӑнма майсем пӗтсе лараҫҫӗ, пушхирсене ҫаврӑнаҫҫӗ ҫеҫен хирсем, вара хунсем, вӗсем хыҫҫӑн тата ытти йӑхсем анӑҫалла хальхи Казахстан территорине Джунгар хапхи витӗр тухса Ҫичӗшыв таврашне, унтан Сырдарья тӑрӑх Мавераннахр таврашне, каярахпа Орал кӳллин кӑнтӑр енне ҫитсе тухаҫҫӗ. Унтан малалла Атӑл урлӑ каҫса Европӑна Ҫурҫӗр Кавказри ҫеҫен хирсене ҫавӑрса илеҫҫӗ. Ну, урӑхла каласассӑн, пирӗн эрӑчченхи пиллӗкмӗш ӗмӗртен тытӑнса, хунсен саманинчен тытӑнса, пирӗн эрери сахалтан та вуннӑмӗш ӗмӗрччен Еврази ҫеҫен хирӗсенче ыр чӗлхиллӗ, ыр чӗлхеллӗ тӗрӗксем огурсем хуҫаланса пурӑннӑ. Ҫак огурсен йышӗнчен Ҫурҫӗр Кавказра пурӑннӑ вӑхӑтра пӑлхар йӑхӗсем уйрӑлса тухаҫҫӗ. Унта Византи, Сири, Эрмен ҫырулӑх палӑкӗсенче упранса юлнӑ этнонимсене пӗтӗмпе пуҫтарсассӑн пӗр ҫирӗм вӑтӑра яхӑн тӗрлӗ йӑх ячӗ тупма пулать. Вӗсем пурте огур ушкӑнне кӗрекен тӗрӗксем пулнӑ.